Lihat Cecil, Pak, lihat sini. Ya, di koso ba zinga Bapak Pendeta. Ibörötaigö no alawa luo, ba data mulai acara ba zi ma'ökhö andre. Ya'ia da'ö acara pemberangkatan jenazah almarhumah Monica Kamajaya, Minggu, 3 Mei 2015, ba Wotogalu. Pertama, pembukaan. Ba pembukaan andre no mabe acara, yaitu pertama kata pengantar dari pemandu acara, da'a Ama Deus Zega. Kedua, nyanyi dan doa, Satuan Kristo Ama Heri Zega. Ketölu, kata pembukaan. Pertama, mewakili keluarga besar, da'a moroi khö zatuama Ama Siska Zega. B, keluarga dari Surabaya, khö talifusöma Ama Madeline Zega. Keöfa, pembacaan riwayat hidup almarhumah, da'a dania ni'oloisi talifusöma Ama Susiana Zega. Kelima, sepatah kata dari keluarga, ma bapa mertua zi tenga bö'ö moroi khö Ama Madeline Zega, da'a dania khö zatuama Bapa Daniel Mulyono. Önö, kata-kata penghiburan ma fehede fondrara dödö. Pertama, mewakili banua moroi ba Hilinangia, da'a dania zatuama Bapa Ama Rami Zega. B, mewakili tokoh adat, tokoh agama masyarakat, da'a matötöna dania khö zatuama Bapa Ama Zi Agus Zedratö. C, sibaya moroi, he moroi ba Zihare'ö, Botombawö, ba he moroi ba Gunungsitoli. D, tua moroi ba Botogawu. E, mewakili si tenga bö'ö, moroi khö talifusöma Ama Susi Lawira, Ama Cali Zihare'ö, ba Ama Done moroi ba Lölöana'a. F, mewakili warga jemaat, Majelis Jemaat BPMJ, Jemaat Banua BNKP Oroda Sibohou, dan terakhir, mewakili pemerintahan desa, da'a dania ni'oloisi Kepala Dusun 3. Fitu, koor massal dengan judul na inötö mangawuli nono Lowalangida. Acara kedua, acara khusus keluarga. Pertama, puji-pujian. Kedua, vokal grup moroi ba keluarga. Ketölu, vokal solo yang dibawakan oleh Ama Medlin Zega dalam bahasa Inggris, da'a pesanan moroi khö dalifusöda almarhumah Ina Medelin. Sebelum dania penyerahan jenazah kepada pelayan gereja, ba na so nasa talifusö zatua zi lö sempat ikut turut mamaigi khö dalifusöma Ina Medelin andre ba lapersilakö. Keöfa, penyerahan jenazah kepada pelayan gereja. Acara ketölu, ya'ia da'a upacara penguburan, da'a dania nidönia Bapak Pendeta Jemaat BNKP Roda Sibou. Foto bersama atau berupa dokumentasi, kata penutup sekaligus informasi moroi ba keluarga, dan terakhir pemberangkatan jenazah. Masuk ita ba acara pertama, kata pengantar, ta'anggap no selesai. Kedua, nyanyian dan doa, dan ni'oloisi zatuama, Satua Niha Keriso, Ama Heri Zega. Ama fefu, ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Tabe saohagölö tasuno Lowalangi no tola Itehegö irugi urahu ita ba zi sambua nahia andre. Andrö börö da'ö da tabörötaigö lala halöŵöda ba zi ma'ökhö andre, manunö ita nomoro 316, Ya'ahowu Aizanöga. Ya'ahowu Aizanöndra fatolosa Zo'aya. Börö Yesu wa no auri ita fefu ba da'a. Yesu sanawöda sondrorogö ya'ita. Sindruhu salahida sangöhöli ya'ita. Lö tasöndra sa ba niha zindruhu wa'omasi. Yesu sanawöda solomasi ba niha. Lö manö ifaröi ia wamatörö ya'ita. Taono dödöda fefu. Masuno-suno ndra'ugö Yehowa Lowalangima ba zorugo, Ama Zo'aya Yesu Keriso, ba zi mane fa'awawa andre So'aya. Sanga'asogö fa'aurima botoma, ba teteranga ba lö fefu So'aya. Sindruhu wa'omasiu si no tehegö khöma So'aya, gotarami desa wolowo ofeta da'e. Faduhu dödöma So'aya no manö fao ndra'ugö khöma no tolomi ndra'aga, wa'aru'ö khöma ngawalö busi-busi döma, wa be'e khöma wasara dödö, be'e khöma wa'owua-wua dödö Lowalangi, tera-tera keluarga niröi dalifusöma satuama ba nahia andre. Ba andrö khöma zorugo ina si teibu be'e khöra wondröndra dödö, fondrege zi so. Ofeta dania, Te'awaisi ia So'aya. Sindruhu Lowalangi ba zorugo, ena'ö öfao ndra'ugö khöma So'aya. He Ama Lowalangima si so ba zorugo, si manö wö'ao dödöma ba faluluma khöu ba zi ma'ökhö andre, ba döi Zo'aya Yesu Keriso ma'andrö ndra'aga. Yaduhu. Lau saohagölö ginötö nitehegö khöma, ba wosalahini ya'aga keluarga besar, ba nahia andre, ba wangombakha waö-waö wökhö na fofanö ndraonoda andre ba nazi talifusö. Nifosumangema lala zi tenga bö'ö moroi ba Surabaya atau mertua dari Ama Medeli, Nifosumangema Bapa Pendeta, nifosumangema lala zi tenga bö'ö na sibaya moroi ba Boto Mbawö. Si manö göi nifosumangema ndra tuama he moroi ba Boto Gawu, ba si manö göi moroi waö-waö zalua ba khö dalifusöda andre na ba ndraonoda. Ya'ia da'önö Ina Medilin andre ne foma Ama Medilin andre me tahu 2022, ba no momöi ba Danö Niha andre khöda. Ya'ia ba wangombakha me no lafalua walöŵara sasa ba Surabaya. Ba barö da'a sekitar dua fakhe, Ina Medilin andre ne göna ia mofökhö, göna ia fökhö, sekitar dua fakhe menderita ia ba wökhö andre. Ba no la'upayakan ira keluarga, he si so ba Surabaya, ba he si so ba da'a, ba wo'usahakan ena'ö tola, ya'ia andre tola döhö, ya'ia da'önö lafatenge ba rumah sakit, irege la'ohe ba Penang sasa. Ya'ia da'önö beberapa minggu andre mege tolong sa'ae. Ya'ia wa ihembus nafas terakhir khönia me hari Sabtu. Na lö salado sekitar bözi 4 na bözi 5 sore me lo hari Sabtu andre. Andrö dania la'informasikö hewisa wolohe ba Danö Niha khöda na wolohe Ina Medilin andre ne almarhum ba Danö Niha. Iröi gulidanö, ba da'önö latanö ia. Ba mungkin bersama dengan Ama Medilin larencanakan hewisa da'ö ba isofu-isofu, pembiayaan ba da'önö so da'ö laŵa'ö ba sampai 100 juta atau 50 juta. Ya'ia da'önö terakhir lafatunö wa akhirnya biaya moroi sa ba da'önö ha sekitar, tarai Surabaya ofeta Medan hanya 2.500.000. Biaya daripada peti nama ya niotarai Surabaya ofeta ba Medan. Andrö börö zi mane da'önö, ya'aga si fatalifusö, ma larugi da'a me luo hari Juma'a pagi. Ba owulo ndra'aga ba nahia andre, muhalö wamatunö, dan ya'ia idania wama'ökhö andre ne lafasao ba kabu Lowalangi nonoda andre ba na talifusöda. Andrö börö zi mane da'ö, ya'aga ira talifusö, ha sara dödöma, no ha sara dödöma, wa talifusöma andre na onoma, wa lafasao ba kabu Lowalangi ba zi ma'ökhö andre. Ba fefu ngawalö zalania ba olalöŵania selama we'asonia ba gulidanö, ena'ö ta'efa'ö khönia da'ö, na so zinangea fehedenia si lö fagöna me so ia me bawa me tahu 2020 ba nahia andre. He ba mbanua, ba töra-töra ba dalifusö, ena'ö talau mangandrö salahinia, ena'ö iterima ia So'aya ita Yesu Keriso ba gahe röfania. Andrö börö zi mane da'ö, iada'a na matou'ö khö ndra solohe ba agama, ba nazi ba mbanua, ena'ö talifusöda andre dania na onoda, da tafasao ba kabu Lowalangi, ma'afefu ita, ta'osara'ö dödöda, dan da'a na masarakö khö Pak Pendeta, ba dania ba wolohe kebaktian andre ne, ba wolohe ba kabu Lowalangi dalifusöma andre na onoma. Hulö zi mane da'önö, fehede fangombakha moroi ba keluarga besar andre khöma, ba terambö homa andre ba mafuli ma'owai ita fefu. Ya'ahowu. Pembukaan moroi khö zatuama Bapa Masiska. Selanjutnya kata pembukaan moroi ba keluarga moroi ba Surabaya dan nulis dalifusöma Ama Medilin Zega. Roma, ni'olohesi dalifusöma Ama Susiana Zega, khö dalifusöma mabe ginötö. Ya'ahowu fefu. Salam. Ba sesuai dengan pemandu acara wa mambacakö riwayat hidup dalifusöma Ina Medelin. Riwayat hidup singkat Monica Kamajaya Mulyono. Tempat lahir, Surabaya, 8 mbawa si 8 Januari 1974. Tumbu ia ba Surabaya, 8 mbawa si 1, 1974. Putri tunggal, anak pertama dari Doktorandus Daniel Hartamujono. Ma si anono da'a khönia, ono alawe, atau Kam Tiam Chai, da'ö döinia ba Gehai, dan ayah da'ö, dan Juliati Cokro Pramono, Oe Sien Nio, ina da'ö. Menikah dengan Pendeta Martianus Zega, S.Th., M.Min. di Surabaya pada tanggal 17 Juni tahun 2000. Mangowalu ira nakhigu Ama Medelin andre ba Surabaya, me tanggal 17 mbawa si 6 tahun 2000, sekitar 15 tahun, ofeta ia da'a. Dan dianugerahkan dua orang anak oleh Tuhan. Dombua khöra ndraono, anak pertama, Medelin Montida Zega, 12 tahun, kelas 1 SMP. Ono alawe da'a Medelin. Anak kedua, ono nomoro 2, ono matua, Mateus Montison Zega, 9 tahun, kelas 3 SD, kelas 3 SD. Saudara kandung, talifusö kandung nina Medelin andre, nomoro 2 ya'ia da'ö ono matua, Octavianus Kurniawan, dan nomor 3, Yusak Kurniadi. Ama matua sowöli ama Baliogu, Ama Kari, dan inania Ina Kari Zendrata. Talifusö nama Medelin, Ama Susiana, Ama Charlin, Ina Yapes, Ama Donel Zega, dan Kusria Zega. Ina Medelin andre menyelesaikan pendidikan sarjana psikolog, jurusan psikologi perkembangan Universitas Surabaya pada tahun 1998. Ma iselesaikö sarjanania ba psikologi ba Surabaya tahun 1998. Semasa hidup bekerja sebagai guru dan terakhir sebagai wakil kepala sekolah di playgroup dan taman kanak-kanak Sekolah Internasional Ciputra Surabaya. Ba wa'aurinia, guru taman kanak-kanak ia dan afuriata, tobali ia wakil kepala sekolah ba playgroup taman kanak-kanak Sekolah Internasional Ciputra Surabaya. Ketiga, selain mendampingi suami menggembalakan sidang jemaat di Gereja Kristus Tuhan Jemaat Nazaret Surabaya, almarhumah telah menjadi guru sekolah minggu selama lebih dari 20 tahun. Ya'ia andre töra 20 fakhe ba gereja bergelut ia sebagai guru SM. Si öfa, mengikuti berbagai konferensi nasional dan internasional mengenai pendidikan dan terakhir di India pada akhir tahun 2012. Möi ia ba konferensi, lö u'ila terjemahnya konferensi andre. He ba Indonesia andre, ba he ba luar negeri, afuriata ba India tahun 2012. Kelima, menjadi pembicara dalam berbagai seminar mengenai pendidikan anak di berbagai event. Keenam, mendapatkan sertifikasi sebagai guru yang bisa mengajar di seluruh negara di dunia dalam jaringan sekolah-sekolah internasional Bachelor Rights IB World School. Jadi, lö u'ila terjemahkö sibai li khöda zekola da'ö, fakao le ma'ifu. Jadi, ya, Amadeus dania foma Ama Medilin zambakha. Dipanggil oleh Bapa ke surga pada hari Sabtu, 25 April 2015, pukul 10.20 WIB di Surabaya, pada usia 41 tahun. Jadi, iröi ita, ya'ita fefu, ba ndröfi 2015 andre, umurnia 41 fakhe. Hulö zi manö riwayat wa'auri nakhima andre, ba talau mangandrö salahinia. Ya'ahowu fefu. Pembacaan riwayat hidup. Selanjutnya, sepatah kata dari keluarga atau bapak mertua ma si tenga bö'ö moroi ba Surabaya. Da'a ni'olo'esi atau kami silakan Bapak Daniel Mulyono. Kepada Bapak kami silakan. Dan sebagainya yang kami hormati pada siang hari ini. Kalau kita boleh berkumpul di tempat ini sebagai orang beriman, kami mengucapkan banyak terima kasih atas semua waktu, semua kelelahan dan sekalian yang Bapak Ibu sekalian telah berikan kepada keluarga kami, baik kami yang dari Surabaya maupun keluarga di tempat ini yang di dalam kedukaan. Sebagai orang beriman, kita tidak berduka sebagai orang dunia, oleh karena kita mengerti dan tahu bahwa firman Tuhan yang ya dan amin telah memindahkan Ibu Monica dari tempat ini ke pangkuan Bapa. Tidak banyak kata-kata yang akan kami sampaikan kepada Bapak, Ibu, dan Saudara sekalian. Sekali lagi, kami atas nama keluarga almarhumah Monica dan atas keluarga Bapak Sin di tempat ini, Bapak Taliso Zega. Kami sekali lagi dari Surabaya mengucapkan banyak terima kasih atas apa yang telah Bapak, Ibu, Saudara sekalian, baik dari jemaat, dari tetangga, dari lingkungan, saudara, keluarga, kerabat, dan sebagainya. Sebagai akhir dari sepatah kata kami, kami ingin menyanyikan sebuah lagu, yaitu Tiap Langkahku Diatur Oleh Tuhan. Hatiku tetap tenang teduh, tiap langkahku ku tahu yang Tuhan pimpin, ke tempat tinggi ku dihantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Dalam Tuhan saja harapanku, sebab di tangan-Nya sejahtera. Bukannya Yerusalem yang baru, kota Allah suci mulia, tiap langkahku ku tahu yang Tuhan pimpin, ke tempat tinggi ku dihantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Demikian sambutan yang boleh kami sampaikan. Kalau Bapak, Ibu, Saudara sekalian tiba di Surabaya, silahkan mampir ke rumah saya dengan alamat Pucang Kerep nomor 7. Alamatnya dekat Pasar Pucang Anom, gampang. Terima kasih, selamat siang, Tuhan memberkati. Mewakili keluarga dari Surabaya, ba itötönö khöda fefu mege, na so zomasi manörö-nörö ba Surabaya, na so dalifusö, ba tola möi ita ba nomonia. Lö fatimba khönia ibukai nomonia dengan lebar-lebar iŵa'ö mege. Jadi ta'andrö saohagölö da'ö. Masuk ita ba acara selanjutnya, kata-kata penghiburan ma fehede fondara dödö. Da'a pertama mewakili banua moroi ba Hilinangea, da'a ni'olo'esi zatuama Ama Rami Zega. Khö zatuama mabe'e gino. Soföna ua ma'andrö saohagölö khö zololohe ba walahalöŵö ba wawuda ma'ökhö andre. Nifosumangema ndra talifusöma, ma ironoma keluarga duka ba nahia andre. Nifosumangema lala zi tenga bö'ö. He moroi ba ndra satuama moroi ba Surabaya, ba me numalö göi lala zi tenga bö'ö moroi ba Masibaya moroi ba Boto Baru, nifosumangema. He tua göi moroi ba Boto Baru, nifosumangema. Ira satuama fefu, ma ira talifusöma bakha ba zi lima banua andre nifosumange. Wa tola faondra ita ma'ökhö andre börö wa'aboto ba dödöda, nifotöi fangabu dödö, lö fangabu dödö, baero wa'amate. Omuso dödöma ua ya'aga keluarga ma banua side'ide andre, he ya'ami lala zi tenga bö'ö, he ya'ami talifusö, wa no foma faondra ita ba nahia andre, ba khö zatuada Ama Kari, ma khö nonoda Ama Susi. Ba da'ö no aboto ba dödöda mege no, no latutunö khöda ira talifusö ba keluarga besar, wa satuada ma onoda andre Ina Medli, wa no iröi ita moroi ba Surabaya. Ba lö omasi ia na ba danö Surabaya, tetanö botonia. Da'a zomasi ia ba danö zatua ma ba danö mbanuania. Börö me ta'anga ia sa'ae banuada bakha ma matöröŵa bakha Desa Hilibosi, ma matöröŵa nifotöi gereja Ora Dua Sibohou. Da'ö ni'andröda ua saohagölö, ba tasuno Lowalangi khö ndraonoda Ama Medli. No ena'ö tohöna nasa gabula dödö, börö me kefasöbö tarai Surabaya ofeta ba Jakarta, ba ma ena'ö so hadia. Da'ö nisunoda, ba da'ö ni'andröda saohagölö khö Lowalangi, lö hadia khöra, lö tohöna gabula dödö. Ba lö sa hadia taroma li ba zi otarai ndra'aga fondra dödö. Hadia da'ö? Asese tarongo lamane lö banua saro si lö tebulö-bulö. Hadia hö? Ha 15 fakhe fao ami Nina Medli. Ba no tua da'ö. So na'i ndra zofanö, ma si no moroi ulidanö, lö irugi zi haga danö. Andrö fondra dödö nonoma Ama Medli, ba iraono si dombua, ba böi mi'abu si tödö. Ma dania tenga sinangea ua huo-huo andre hana no sa'ae fandrita ndra'ugö. Ba böi aröu dania ndra'ugö, ya'ugö onoma, ba wanohugö wangai lala halöŵö Zo'aya. Börö wa'abu dödö, börö wa'afökhö dödöda wanguma'ö, "Mofabali khögu zi tambai." Jadi ba da'ö mafarou dödö. No mi'ondrasi nahia andre, ba no mi'ondrasi ndra'aga. Da'ö zi tobali wa'omuso dödöma, eluahania no taya ba dödöma wanguma'ö wamate numönöma. No mate nonoma. Eluahania no taya ba dödöma da'ö fefu. No orudu ita, no orahu ba nahia andre. Ba mendrua manö, ya'ugö onoma Meldi, hadia nörö tödö ya hamege na bapama Siska. Na ba fotoma samösa alua da'i otarai Surabaya, ofeta ba Jakarta, ofeta ba Danua Niha andre, tebai. Ya, tebai dali wa'anihama. Jadi buala Lowalangi da'ö. Hadia wa uŵa'ö buala Lowalangi? Börö lö hadöi, oi tiba zi tobali taha-taha, ba oi tiba zi tobali te'ala ba lala, irege mirugi nahia andre ba nahia zatua, ma ba nahia dalifusömi Ama Susi. Solo ba agama ada, eluahania no ö'ohe ba da'e. Ya, no ö'ohe ba tandra wa sindruhu wa'umönö bakha ena'ia na nina Medeli andre. Jadi, da'ö zomuso dödöma, ba ma'andrö saohagölö. Ba lö fangomuso dödöu khöma ya'aga ira talifusöu, ira tananamau, ba mbanua andre. Si manö wehedema ya'aga ira satua bakha ba Hilina'ia, ba si oföna u'owai ita fefu, Ya'ahowu. Ama Marami, ya'ia da'a mewakili tokoh adat, tokoh agama masyarakat, da'a nisalahini zatuama Ama Agus Sedatö, khö zatuama Mamedi Noto. Terima kasih kami ucapkan kepada pembawa acara, kesempatan atau penghargaan kepada kami. Tentu mege Pak, sewakili tokoh adat, tokoh agama. Sebelum ufalua wehedegu ba u'andrö khöra satuagu tokoh adat, tokoh agama, da usalahini ita. Yang kami hormati keluarga besar Ama Kari, Ina Kari, ba iraono fefu. Medli yang telah hadir di tengah-tengah kami beserta ibu yang kami hormati. Babu, sekaligus juga da'ö iku ndra'o. Ni'omasi'ö mai ndra fadonoma sato sibai mege u'ila. Si lö uzara atas meninggalnya anak kita, Ina Medlin. Karena tadi ada kata-kata penghiburan dari Bapak, terlebih dahulu saya cepat, saya ucapkan dulu terima kasih atas kedatangan Bapak di sini. Dan kalau adat di Nias, memang ada, tetapi mungkin Bapak Ibu bukan itu maksud Bapak menengok adat kami di sini. Rakela ditangisnya anaknya, tetapi dia tidak bisa dihibur karena tidak ada dia sekarang. Tetapi dibilang Tuhan, cukuplah itu untuk menangisi. Nanti pada waktunya jumpa anak kita itu di surga. Itu satu penghargaan sama Bapak kepada anak kami, Ama Adlin, seorang juga hamba Tuhan. Imane ba da'ö nogu, abusa dödömi iada'a. Ba na ufuli ufaigi ami, ba omuso dödömi. Marugi nahia andre, lö si tobali fa'omuso dödömi, ya'ami keluarga besar. Börö me si fatalifusö ita. Andrö wa no tohare ndra'aga ba da'a. Ba da taluli mangandrö khö Lowalangi. Sehingga fefu wa'abu dödöda andre. Fondrara dödö moroi khö zatuama. Masuk ita selanjutnya, fehede fondrara dödö moroi sibaya ba Zihare'ö Botumbawö. Khöra sibayama mabe ginötö. Terima kasih. waktu yang diberikan kepada kami. Yang kami hormati keluarga besar saudara kami, Ama Ina Karianus, beserta anak-anak kami di tempat ini. Yang kami hormati keluarga besar ndra talifusöma ba Hilinangea, ba Boto Gawu. Yang kami hormati besan kami, Koko Daniel beserta Cece. Yang kami hormati Bapak Pendeta Jemaat Orahua Sibohou. Yang kami hormati seluruh warga jemaat Orahua Sibohou, dan kami dalam kata penghiburan ini menyampaikan dalam bahasa daerah kita. No fatutu tarongo wa iraonoda Ina Medilina andre ma Monika Kamajaya Mulyono, wa no iröi ita me luo hari Sabtu. Ba no itolo Lowalangi irugi lafasao ba mbanua andre, lö hadia ia khöra morosa ba danö Surabaya. Ya'aga ira talifusömi, ma sibaya Nama Medilin, turu ndra'aga abu dödö ba wa'amofanö taonoma Monika andre. Hadia mbörö me ba pribadima, mamane wanguma'ö, Martianus andre, fama Monika andre, tenga ono mbene'ö ba dödöma. Ma'anggap ono sanörö tuduwaha. Da'ö wa hulö afökhö sibai khöma, abu dödöma, ya'aga ira sibaya moroi ba danö Zihare'ö. Fasara-sara wongi lö mörö, ipikir göi zoguna ba rumah sakit, ifazaŵa göi, dan lain sebagainya. Umane ba wa'aurigu samösa, u'ateba saki ukhamö zi 50 persen nifalua ndraonoda Martianus andre ba keluargania. Ba oroma göi khögu umane wanguma'ö, da'ö tanda wa'omasinia keluargania no i'o'ö goroisa Lowalangi. Me iraonoda andre Ama Medilin no sebagai hamba Tuhan. Ara wökhö da'e. Ba awai ndrohu-ndrohu zi tola itaögö, awai zi tola itaha, ba ipuaskö göi ia iraonoda andre Ama Medilin na Martianus ba wondrorogö, sampai mamane-mane lö itegu ia tödönia sa'ae, ba lö fatahi ia ba dödönia samösa, ba si manö göi keluargania zondröi ya'ia. Börö da'ö so sambua maedo-maedo wa'aurida andre. Khö nonoma Ama Medilin da'e. Hadia maedo-maedo ba wa'aurida andre, asai sa'ila ba lingkungan sahatö ba nomo khöda, ya'ia da'ö sageu döla nohi. Töla nohi andre tumbu ia moroi towa dari towua, manö ia misi yaŵa, ba irugi dania musigaru ia. Ba zigaru mege no aboto, ba wa'abotonia so zatoru ba da'ö, ba bu'u-bu'u, ba gada ba bu'u, kan ba bungania, bunga, atoru ba da'ö. Ba aefa da'ö ba ara, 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 ba tobali mowu'u-wu'u. Ba so zi zatoru ba da'ö. Ba aefa da'ö ba tedou mege no mbua-mbua nio, lamane wangua khöda ba da'a, ba bahasa Telo ua, lamane wangua ölöbu. Ba li ba da'a khöda misi yaŵa lamane wangua'ö balalu. So zui zatoru ba da'ö. So zui mo'iti. So zui atoru ba da'ö. Ataupun tahalö, ya ta'oguna'ö, gase ta'oguna'ö, ya'ita samahö-mahö bawi, ma ba khöda Bapa Muslim da'e. Samahö-mahö bawi, gase tahalö ba niobetu alawa. Ya. 41 tahun. Tamane wangua'ö, hewisa da'ö Bapa Seru, Bapa Madiagu, ba umur zi 41, fake ada bisa kira-kira na umpamake ba manio ia. Ada mulai guara ma mulai guara. Ya. Mulai. Me mato tölu fakhe da'a no pernah uwuri manu. Mato fangawua ya'i. Ba iza so manu si pade fadou. Kebetulan moguna khögu, uhalö wa dalu, uja pade fadou ya. Uguna'ö. Begitu. Monica, dia beberapa kali dia mengikuti seminar, konferensi, lain sebagainya. Tola taŵa'ö atua-tua. Ba he atua-tua ita, he atua-tua ita, ba na iŵa'ö khöda So'aya, u'oguna'ö ndra'ugö, ufake ndra'ugö, lö hadia fa'atua-tua da'ö. Ya, möi ia ba India mege no menjadi pembicara ia beberapa seminar. Ya, oya sertifikat nitemania. Tetapi ba khö Lowalangi, imane ba, heŵa'ae pembicara ndra'ugö, heŵa'ae no möi ndra'ugö ba India, he no möi ndra'ugö ba Jepang, da hezo duma-dumania möi, u'oguna'ö ndra'ugö sa'ada. Moguna. Jadi ada börö da'ö khö ndraono Ama Medilin, böi tabusi dödöda nogu. Ya. Me so Lowalangi na zi tola modampingi hidup. So Zo'aya ita Yesu Keriso zodampingi hidup. So Zo'aya ita Yesu Keriso zo'aso dania iraono andre. Mungkin da'ö böi ni'era-erada ita satua andre hewi. Ya, menjadi fangatara dödöu ba pelayanan. Hadia nifaluada ba da'ö? Ketabahan dan kesabaran dan keteguhan iman. Jadi, hulö ua zi manö zi tobali kata-kata penghiburan zi otarai ndra'aga. Ba börö mengingat keadaan cuaca göi dan apalagi ginötöda agak mendesak, mantege ua da'ö, ba si töra moroi ba nifa'ema andre ma'andrö ba ebolo dödö, ba so ambö-amböta mibönökhi ba dödömi, ya'ami ira talifusö ba ira satuama. Mafuli ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Saohagölö fehede fondrara dödö moroi sibai ama. Selanjutnya, fehede fondrara dödö moroi tua, moroi ba Boto Gawu. Khöra tuama mabe ginötö. Ma'andrö saohagölö ginötö si no tetegö khöma. Ifosumangema keluarga besar duka ba nahia andre. Yang kami hormati orang tua kami dari Surabaya, nifosumangema Bapak Pendeta Jemaat Ordu Sibohou, nifosumangema ira satuama lala li tenga bö'ö moroi ba Hilina'a, nifosumangema ira satuama, tokoh warga, tokoh masyarakat, tokoh agama, ba zi lima banua ba lingkungan andre. Lebih-lebih nifosumangema sekaligus ma'andrö izin khöra satuama bakha ba lingkungan ba Boto Gawu andre. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, wa ba zi ma'ökhö andre tola orudu orahu ita ba zi sambua nahia khö ndra satuada keluarga besar Bapa Ama Kari moroi ba Hilinangea. Fatua lö uŵa'ö zi sambua fehede, ba u'owai ita fefu, ya'ahowu. Salom. Ba wa'abölö Lowalangi, wa tola falukha ita ba zi ma'ökhö andre. Walaupun secara fa'aniha, wa falukhatada ba zi ma'ökhö andre, na tafaigi secara wa'aniha, ya'ia moroi sa wa'arö. Ba me fa'omasi Lowalangi khöda ma'afefu, sehingga talifusöda ma onoda andre tola te'ohe ba danö zatua khöda ba Hilinangea andre, ba da'ö tetanö botonia. Sabua kesaksianda ba zalua andre, walaupun na tafaigi mena'ö Ina Medelinda andrö tenga niha khöda ma si fatalifusö ba ma ono niha. Ya'ia mungkin na urongo ba zi lalö, mungkin moroi ba keluarga, moroi ba ma keturunan moroi ba Gihai, lafotöi khöda ba da'ö. Ba mungkin da'ö wa'omasi Lowalangi. Ya. Wa'omasi Lowalangi khö nonoda andre. Ya. Sebelum mate ia marongo ba zi lalö, wa imane, "Lö omasido latanö botogu si sa ba danö Surabaya. Omasido sa ba da'ö latanö botogu ba danö zangai ya'o, ma ba danö Nama Medeli." Ba zoroi yomonia. Sabua kesaksianda ba wa'auri andre. Ya, si no alua da'a. Lö i'ada ba wa'auri andre. Ba khö dalifusöma Ama Medeli, ma onoma, mungkin na Ina Medeli imane wanguma'ö so moroi ba Lura Wilifi na lö sala ndra'odo fasal 1 ayat 23. Ya. Omasido gofanödo ba sodo khö Keriso. Andrö börö da'ö nö, lö ula ujelaskö börö no gi'abö-abö gi ndra'odo ba ujelaskö ya'ia, lö perlu ujelaskö ufaigi mungkin no aboto ba dödöda. Ya, no aboto ba dödöda, me no ihalö sambua kesimpulan, ya, omasido mofanödo sodo khö Keriso. Mungkin da'ö sambua tasyukuri ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi zi no alua andre, wa fa'omuso dödö mangawuli zi no falukha ita ofeta iada'a. Mungkin na secara fa'aniha, tamane mungkin abu dödöda sa secara fa'aniha. Ya, abu dödö zatua, abu dödö dalifusö, fefu keluarga. Ha awara'ö zanguma'ö lö abu dödönia, na fabali khönia rongonia, ma'omasönia, na fabali khönia nononia. Tapi börö me fa'ao Lowalangi khöda tamane salua andre, da tatso'ö sumange Lowalangi. Mungkin si manö ndrege wehedegu ndrege da'önö, iza'i me lakaoni mege ba zi dua fahuhuo ndra'aga. Sindruhunia, ya'aga ira tuami bakha ba Mboto Gawu andre, ha töi wa laŵa'ö tua. Ba sindruhunia ya'aga andre sa'aenö atö lala wa'iraono. Ba mendrua manö, me acara andre tefalua bakha ba lingkungan ba Mboto Gawu. Ba mamane wanguma'ö, uwakili ndra satua bakha ba Mboto Gawu andre, umane wanguma'ö, iza zi no alua andre, dawö ita'osara'ö dödöda. Ba wolohe dania ba kabu Lowalangi ndraonoda andre. Mendrua manö, ya'aga ira tuami, he na no möiga samedua wongi ba da'a. Ba mungkin lö fakhamö maŵa'ögö zi sambua fehede. Mungkin ba kesempatan da'a, ya'aga ira tua na alawa, malawa kesibaikö, mamane iwanguma, ya'aga ira talifusömi. Tandra iwa salua andre. Ba tenga ha ya'ami zabu dödö. No fao ita fefu wa'abu dödö. Awai sindruhunia wa fatua ami khöma, börö ba nga'ötö. Ba na dari segi wa, yane mena'ö, döfi ma fa'alawa, fagölö-gölö ono duada ita. Fagölö-gölö ono dua. Ha ya döma. Ba iza fatua lö musarakö ia, böi mifaigi ia moroi ba nilainia. Ha? Böi mifaigi ia moroi ba nilainia. Ha böli lili si sara. Jadi mahalö kesempatan, haniha akha isarakö Ina Kefi. Lö awö wama'andrö wa'ebolo dödö. Ba ufuli weta fefu, Ya'ahowu. Si oföna ma'andrö saohagölö ginötö si no latehegö khöma, mewakili Majelis Jemaat, warga jemaat, ba jemaat BNKP Oru 2 Sibohou andre, ba fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, si oföna nifosumange keluarga besar duka ba nahia andre. Yang kami hormati kedua orang tua yang sudah turut hadir pada acara pemakaman almarhumah Ina Medlin Zega. Ba si manö göi Bapak Pendeta, ba ngasi ndra si tenga bö'ö ma fefu nifosumangema, ama ina ba talifusö si no orudu orahu ba zi mane falaŵa luo ba zi tanö owi andre. Jemaat BNKP Oru 2 Sibohou, sindruhunia sangat kehilangan. Hadia börö, me termasuk pendukung zatuama andre ba wosindro mege jemaat Oru 2 Sibohou andre khöda ba nahia andre. He pikiran, ba he göi materi. Ba madöna-döna khöda ya'ita warga jemaat Oru 2 Sibohou, da ta'osara'ö dödöda, ta'osambua'ö wangera-ngerada ba wolohe ba kabu Lowalangi dalifusöda andre ma satuada Ibu Ina Medlin. Tanpa pun labe surat pelimpahan mege dari ma morosa ba gereja andrö ba nawara khöna sa zalua andre, na tenga khöda ba jemaat Oru 2 Sibohou andre. Tobali, si manö wehede si sambua ba zi otarai ndra'aga, ba awö töra, ba ma'andrö wa'ebolo dödö, awö ma'andrö saohagölö, ba mafuli mawai ita mafefu, ya'ahowu. Lau. Ma'andrö saohagölö ginötö si no labe'e khöma ba fao ndra'aga andre mengenai ba pemerintah desa. Sindruhunia me owino ulobi khö Bapak Kepala Desa, ba iŵa'ö khögu lö salania möido. Mege we taluma khö da'e, ba iŵa'ö khögu he ba ya sala indo manö. Hana, berhalangan ndra'odo. Andrö dania wa hulö ya'aga mewakili ba da'e sebagai Bapak Kepala Desa ba wame'e fehede fondara dödö. Ba da'ö fefu ba fatua lö mabe zi sambua fehede andre ba si föföna nifosumange talifusögu Ama Kari, onoma Ama Medlin, ba keluarga duka, ba nahia andre nifosumange. Ba fefu ndra satuama tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama, si so ba nahia andre nifosumange. Ba mendrua manö Bapa satuama, Bapa Pandita. Ba fefu lala tenga bö'ö si no owulo ba nahia andre nifosumange. Fatua lö mabe'e zambua fondara dödö ya'aga ba giama ya'aga pemerintaha, ba ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Onoma Ama Medlin, lö fondara dödö khöma ya'aga ira satuau sohalö ba pemerintaha. Mabe sambua daroma li Lowalangi nihalö moroi ba zura Wama'ele'ö, faza 14 ayati 13, imane ba da'e, "Ya'ahowu zi mate, zi mate ba khö Zo'aya i'otarai da'e. Sindruhu iŵa'ö Eheha, no molombasö ira, me no aefa wa'erege dödöra andrö, i'o'ö sa ira bua-buara." Lombasö ira nasa. Börö, hezo aboto ba dödöda me mate Lazaro masebua ana'a. Ya, mate Lazaro masebua ana'a. Faoma so ira ba naha golombasewa. Ba haniha zangarö-ngarö? Tuada Aberaham. Ai tuada sebua ana'a. Ba Lazaro, ohahau dödönia möi ia ba gaheta Aberaham. Nah, tatu ba da'ö so khala-khala ba zorugo foma narako. Niŵa'ö zebua ana'a he tuagu Aberaham. Ai ombakha'ö khö ndra talifusö, bila on törögu da'a. Ya. Eha sara nuduru Lazaro andrö khögu ba lelagua. Börö me so ia ba gulidanö mege lö sa'ae muguna-guna sa'ae khönia nia zebua ana'a. Sebua ana'a miföna da'ö. Bitia da'e, dana ani. Auri no mate. Ba haniha mege no zi tanö mege no, si no mamati, si no mama'anö ba wamati no mege no. Nogu Ama Medlin, o wa'ato sa'ae mege zame'e fondara dödö, ira sibaya, ira lala tenga bö'ö, ba da'e. I'otarai me owi da'e no laŵa'ö, böi be'e wa abua gölö wangai halöŵö. Ya, böi be'e wa abua gölö wangai halöŵö. Mungkin ira sibaya zanguma'ö sa me owi, duma-duma wamakao khö Yobi. Ya, ba hadia wangandrö Yobi me itotangi ia fo'omonia imane, "Hana wa abu sa'ae dödöu wamakao si göna waboto." No tatema zi sökhi, ba böi fatiba khöda zi lö sökhi. Mungkin nogu ilipat khö Lowalangi. Me lö ndraono si ide-ide, ndraono si darua, urus. Ba mungkin sa dania na lö sökhi-sökhi dödö wa te mangurus iraono andre, ba tola göi ö'alui haniha zinangea tola mangurusi iraono andre dania, mifönania tenga sa ia da'e sa. Ya'ama, ira talifusöma fefu. Ba mendrua manö keluarga ba da'e, ba lö ubini'ö me owi, ba isara bongi da'e me owi, oya sibai khömeda ba to sibai khönia. Ya, si otarai moroi raya, si otarai moroi yöu, ba wondrara dödö, na mamedili andre fumaga agu ama Kari ba da'e. Ba mungkin lö rasakan kabula dödö da'a me owi. Jadi ia sa'ae bongi dania böi sa'ae da'ö. Ya, lö sa'ae tanggung jawab ma kita na khömi ba da'ö. Ya, bongi sa'ae da'ö tö zoguna manunö-nunö. Ya, manunö-nunö sa'ae, lö sa'ae moguna garate, lö moguna da'ö sa'ae. Ya, jadi lö tanggung jawab ma sa'ae na megaragö, ada zalua khömi. Ya, ba mungkin ta'azukö mbanuada, ibönö hö me owi sa'ae penutupan ya me owi, ba da ta'usahakö ba zi bongi da'a sa'ae dania gofu, abara mfanö ra mamedili, da tarara dödöra, sesuai ba daroma li Lowalangi ma fanunö-nunö. Si manö wehedema ya'aga ba pemerintah atau sara dödöra ba zi ma'ökhö andre, ba töra ambö wehedema, mowai ita fefu, ya'ahowu. Dengan judul Na'inötö Mangawuli Nono Lowalangida.